Төрөппүт аҕам Васильев Сергей Васильевич Уус Алдан оройуонун Бастакы Суотту нэһилиэгин Очо аҕатын ууһугар 1914 сыллаахха төрөөбүтэ. Ийэбинээн Аксинья Алексеевналыын биэс оҕолоруттан мин соҕотох хаалбытым. Аҕам Хомустаах холкуоска суотчутунан үлэлии сылдьан, Аҕа дойду Улуу сэриитигэр 1942 сыл бэс ыйыгар ыҥырыллан барыытыгар мин түөрт ыйдаах оҕо ийэм уонна эһэм Васильев Василий Гаврильевич көрүүлэригэр хаалабын. 1944 сылга диэри аҕам үс муннуктаах суруктара кэлэллэр эбит. Аҕам Миус фронун кыргыһыыларыгар сэрии толоонугар сураҕа суох сүтэр. Үлэһит дьон Васильевтар аймах тыылга сүтүгэ суох кыайыыны көрсөн, килбиэннээх үлэлэрин иһин Сталин төбөлөөх мэтээллэри туппуттара. Сэрии инбэлиидэ пулеметчик Кирсан Николаевич Решетников Хомустаах холкуос биригэдьииринэн үлэлии сылдьан, икки огдообо дьон ийэбинээн холбоһон, кэлин икки уол оҕону төрөтөллөр. Дьонум Саха государственнай университетыгар үөрэттэрэн, учуонай зоотехник идэтин ылан, төрөөбүт дойдубар үлэлээбитим. Сэрииттэн төннүбэттэх саллааттар ахтылҕаннаах алаастарыгар бүгүн эмиэ Кыайыы күнэ үүннэ, дьоллоох олох мичээринэн күллэ. Кинилэр бу Кыайыы күнүн иһин, бүгүҥҥү дьоллоох олохпут иһин кыргыс хонуутугар охтубуттар, сырдык тыыннарын толук уурбуттар. Кинилэр Улуу Лена уутугар киллийбиттэр, Ийэ дойдуларын сүрүн иҥэриммиттэр. Мин туруум, аһыылаах дьоннорум ааттарын чиэһигэр, албаннаах кыайыыларын күлүмүн иэһигэр, кырдьаҕас, тулаайах ийэттэн-аҕаттан кылыстыы кылбаҥныыр эдэркээн ыччаттан, кыйыраах Ленаттан, долгуйар Амматтан, көмүстээх Алдантан, кырыалаах Дьааҥыттан, Төҥүлү күөлүттэн, киэҥ Ньурба ыалыттан, төрөөбүт сирбиттэн, солко күөх суоттуттан төбөбүн хаҥкыта сибэкки быраҕа. Дойдубут илиҥҥи быыһыгар кыыдааннаах кыһыммыт баранна, дьылҕай сааскы халлааныгар үөрүүлээх сурахпыт тарҕанна. Аҕалла мөлүйүөн сүрэҕэр өр кэмҥэ кэтэспит күннэрин хаан утахтаах өстөөх сиригэр тиһэх гыннаада ньиргиэрин. Кыырай эрэ кыталык буолан кырдалы сыһыыны үрдүнэн кыайыы ырыата, күөрэй эрэ күөрэгэй буолан күөх толооннору үрдүнэн күн дьолун үөрүүтэ, кэпсиэ, кэпсиэ түргэнник кэриэн ыччаттарым кэккэлэригэр киириҥҥин килбиэннээх кыайыы буолтун!